Sa dili pa man ko maigsoon, haleluya. Basa ko sa bersikulo maigsoon, haleluya, diri sa Bisa 1:4 maigsoon. Sa diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagapili kanato aron kita mabalaan o dili masalawayon diha sa iyang atubangan sa Dios. Haleluya. Puskat pwede mo lingkod maigsoon, no? Atong palakpan atong buhay ka Dios. Haleluya, atong magdagon. Puskat, salamat sa Ginoo, no? Haleluya. Gamay nga testimony maigsoon, karong butaga maigsoon, haleluya. Nami naagyan, no? Sa dalanon dito sa Milagrosa maigsoon, no? Disgrasya. Haleluya. Dako ganito nga pagka-disgrasya maigsoon kay ang karga atong truck, mga bugas, naabot ay motor nga siguro nabangga pero dito unsay hitabuhat ang maigsoon. Apan ang usa murag patay kitong motor, no? Haleluya. Ako iwan sa Hinado ba? Si Kupir mo, Tuyas? Salamat sa Ginoo nga ni katong pagkakon. Nakapadayon kita diha sa bulaton. Haleluya. Sa kanunay maigsoon, mag-aampo tas tong buhay Dios sa bisan asa ta maadto maigsoon. Haleluya. Pusgat magabasa ko ni maigsoon sa Hebrewanon 12:1-4. Nagayon ang pulong sa tong buhay nga Dios busa sanglit. Ginalibutan man kita sa ingon sa kamabagang panganod sa mga saksi iwak kita ang tanang kabugat o mga sala nga nagapiit paglikos kanato o dalaganon ta nga malutayon ang lumba nga atong giapilan. Haleluya. Nga sayo ta maigsoon nga kita, no? Mga piniling kitawhan sa atong buhay nga Dios kita ginalikusan, no? Sa mga pagsulay. Haleluya. O sa kawaton na igsoon. Nang nagpulong sa tupoy nga Dios nga dalaganon nato ang mga malutayon ang atong lumba nga giapilan. Haleluya. Parenta nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmat o maghingpit sa atong pagtuo. Haleluya. Nga sa kanunay mag-ampo ta sa atong buhay nga Dios. Haleluya. Nga aron kita mahingpit maigsoon. Haleluya. Nga tungod sa kalipay sa gibutang sa iyang atubangan miantos sa cross sa walay pagsapayan sa pagpakaulaw niini o karon nagalingkod siya diha sa trono sa Dios. Haleluya. Mga kining natanay lawasa pa maigsoon natural nga mag-antos ta kay si Ginoong Hesus maigsoon nagaantos man. Haleluya. Palandugan ninyo siya nga miantos sa maong pagsupak sa mga makasala kadto kaniya aron kamo dili managkataka ni managkatalaw. Haleluya. Nga di ta katalaw maigsoon, no? Haleluya. Kung bisan unsa pa mahitabo sa ato nga kinabuhi maigsoon. Haleluya. Dugangan ka maigsoon sa Hebrewanon 10:35, busa ayaw ninyo pagwada ang inyong pagsalig kay kini aduna raon niya dakong balos. Haleluya. Mga bisan to sa kapitos sa ato ang kwan o sa kalisod nga sa kanunay magpadayon ta maigsoon, no? Dili na to wadon na ato nga pagsalig kay sa tao ra nga magsalig maigsoon kaawang ra maigsoon nga magsalig tas tong buhay nga Dios kay maabot ang panahon tagaan man ang tagbalos maigsoon. Haleluya. Dugang maigsoon sa Hebrewanon 10:36, kay kamo nagakinahanglan og pagpailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios. Haleluya. Nga pailog ta maigsoon aron makatuman ta sa kabubuton sa Dios o makadawat sa gisaad. Haleluya. Kay sulod nalamang sa tiyutay nga panahon, haleluya, ang usa ka kaliabot mag-abot na og dili magalangan. Apan ang akong tawo nga matarong magakinabuhi pinaagi sa pagtuo ug kon siya mo sibok man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag. Apan dili kita uban sa mga managpanibok o ginalaglag kung dili uban sa may pagtuo o nagaangkon sa ilang mga kalag. Haleluya. Nga ito nga pag-aangkonon maigsoon. Dito sa Pilipos 3:20-21, apan kita mga malumulupyo sa langit o gikan niini atong ginapaabot ang atong manuluwas nga si Ginoong Hesus Kristo
Siya mao ang magausab sa timawa nga lawas aron kini mahisama sa iyang mahimayaong lawas pinagi sa gahom og nakapahimo kaniya takos bisan pa sa pagsakop sa tanang butang ilalom kaniya. Hallelujah. Nunay maigsoon, no? Nga magpalisigon ta sa atong buhay nga Dios maigsoon. Hallelujah. Kaya kita dili mata lumulupyo ni kalibutan ng maigsoon, tagalangit mata mananging nga maigsoon nga malangyaw man tani ng kalibutan ng maigsoon. Hallelujah. Praise God. Dugaan ko maigsoon diri sa Praise God. Hallelujah. Sa unang ikaduhang Korinto 5:1 o sa 10 ni maigsoon. Hallelujah. Kaya kita na sayo nga kung matunas na kining atong yutakong payag o kinatong lawas na ikson dito sa langit aduna kita'y balay, hallelujah, ikan sa Dios usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot o gulay pagkatapos, hallelujah. Mga lindot kayong saad sa atong buhay ka Dios maigsoon, no? Hallelujah. Natay balay na niya dito nga walay pagkatapos, no? Dili binuhat og kamot maigsoon, hallelujah. Sa pagkamatuod dinhinining maong payag kita nagapangpaw sa maong pandoy nga unta unta kasapawan na kita ni anan atong langit ng puloy-anan, hallelujah. Masapawan na ta o nasukluban na ta, no? Sa glorified body maigsoon, ha? Dili na mag-antos ning lalawasa, hallelujah. Aron nga sa mahal upa na kita niini kita dili na makaplagan nga hubo kay samtang niya pa gihapon kita sa sulod niining maong payag kita dinatugan sa atong mga luwan o nagaagulo dili tungod sa buot kita nga mukasan niini kung dili aron kita masapawan unta niya nang atong langit ng puloy-anan aron ang kamatayon pagalamyo na sa kinabuhi. Hallelujah. Ulang kadindot, no? Siya nagaandam kanto alam ining butanga mao ang Dios nga nagahatag kanato sa espiritu ingon nga patinga. Hallelujah. Nga ang katong basa ni pastor kaniya o iya nga wali maigsoon nakitay patinga pa atong kaluwasan mo na nga iyon nga nila nga paring kamuti ninyo nga masiguro ang inyong tinawag o pagkapinili. Hallelujah. Nga kita isip Kristohanon maigsoon dili tayo yung setting plate, no? O patawhay na tama nga magapangayo ta o tabang sa tungkol ng Diyos nga makapadayon ta sa pag-alaga niya kay kung ang tao ra maigsoon walay mahimo maigsoon o dili katabangan sa Ginoo. Hallelujah. Nga bisan sa among sa ako nakita ganihan ko maigsoon ako natuhan na po may pero siguro may katuyan ng Ginoo na natuhan na maigsoon kay nagyan na lang mo itong ngayon na disgrasya. Hallelujah. At kung sa nangagit kong mga Domingo po itong maigsoon, po, kung may disgrasya po maigsoon dito sa buski. Salamat sa itong buhay nga Diyos nga sa kanunay siya magka-praktisyon. Sa kanunay maigsoon, dili ta maigsoon, magkakaluya, magpalasigon ta maigsoon, mag-apo kanunay maigsoon. Ano po ay magkagusa. Hallelujah. Sa kaming pigbahin, naot nga natay kaming kadasig, no? Hallelujah, nakatag usap. Atong palakpan na itong buhay nga Diyos maigsoon. Hallelujah. Huwag na itong mabiton maigsoon ang awin. Dumubog si Maya.